Internetnya sudah lari-lari ini bosku ya. Truk Hino membawa CPO. Oke guys, satu unit ya. Hino di bawah tidak tanjak ya guys, untuk mencari penarikan ini guys. Oke, ini truk Mitsubishi 6x4 HD 220 PS. Oke, Hino juga ya. Hino terbuka, truk terbuka ini guys, 500. Disusul dengan truk Fuso 6x4 HD 220 PS. Yo. Ada juga ya. Fuso juga, Fuso. Oke, Hino. Yes. Oh, sampai berhenti nih bosku. Yes, apa terjadi? Oh, bisa juga ya. Oke bosku, di sore hari ini ya amat lancar terkendali bosku. Mesin cabai ini bosku ya. Awal sudah muncul ya truk Hino box. Dan termos king ya bosku ya, dari bawah. Waduh, memaksa sekali mobilnya bosku. Aduh, gila ini, gila. Ini namanya gila ini bosku, gila. Supir minibus arogan kali ini bosku. Waduh, ditambah lagi satu lagi bosku. Amatlah gila. Bosku, truk kontainer ya bosku ya. Truk kontainer.
Dan di belakang truk kontainer bosku, satu unit truk box, truk terbuka Hino ya. Pantat ini bosku ya. Truk Hinonya didorong oleh dam ya. Dorong pantat ini bosku, dorong pantat. Oke bosku, sudah dicoba ya bosku ya. Sudah dicoba. Karenanya sudah lari-lari ini bosku ya. Asli nempel bosku, nempel. Yes. Yo. Oke, mobilnya udah berangkat ya. Sekali dorong aja. Kompo ini ya bosku ya. Oke, mari kita lihat terus. Mau dilempar ini bosku. Ada satu unit lagi ya bosku, truk trailernya bawa juga ya. Inilah dia bosku. Di kampung kami namanya ini stop malas bosku. Nggak muncul-muncul dia. It's bawa tiang ya.
Luanang, kami tengah luanang kemarin. Hari kita jauh mulai ya. Mulai. Oke bosku, Fuso 190 PS ini ya. Sudah mobil tua ini bosku. Tapi kualitas mesinnya jangan diragukan ini bosku. Oke, satu lagi isoteknya bosku ya. Bos ada 3 unit Mitsu, 3 unit truk terbuka, 2 unit satu truk box ya, dari Hino juga. Ini satu ini bagas. Kalau bahasa Batak bagas ini dalam. Bismillah. Western PS Mitsubishi.
sesak napas ini bos, sesak napas. Oh, akhirnya bisa juga ya. Cet. Tipis sekali. Lagi ya. Kuenya itu ambil kuenya, kue. Kue. Nggak mau pulang, mau ketemu. Bilang kan, bilang apa? Sendiri. Berapa orang yang lain? Ada kawan lah, kawan cerita ya. Itu kan kayak gitu. Sendiri yang kira-kira kayak gitu nih. Nggak boleh pakai piring yang pendek, nggak boleh. Kira-kira kayak gitu lah. Sana ya. Nah, sudah mulai bergoyang-goyang bosku.
Apa terjadi nih bosku? Op, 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 op. Yes. Bawa jonder ini bosku ya. Oke bosku, PTJ CPJSA ya. Oke, sudah mulai ngambil ancang-ancang. Pai Maham. Ada busnya Pai Maham ini ya. Ada termos kingnya.